Jadi sebarang maklumat kita boleh rujuk di laman web. Dan selain daripada itu, kita telah buka jaringannya yang begitu luas. Bukan saja di daerah kita, di kampung kita, tapi seluruh dunia sebenarnya. Dan salah satu yang membukanya di luar negara ialah tuan-tuan mungkin masih ingat Encik Sulaiman Tanjung, Encik Sulaiman Haji Tahajudin. Beliau juga dulu berusaha memasukkan pelajar-pelajar, siswa-siswa dari universiti ke Pulau Larapan ini untuk menjana dan untuk menyuntik semangat kita supaya kita terus belajar. Ya? Sekarang beliau berada di luar negara. Dia menyambung pelajaran peringkat PhD. Dia di England sekarang. Dia bagi komen sekolah kita telah maju ke hadapan. Itulah maksudnya. Orang luar yang menilai kita, bukan kita yang menilai diri sendiri. Dan sama juga, yang satu lagi ada satu kemasukan daripada University Malaysia Sarawak. Ini tuan-tuan tahu, bila dia orang buka laman web kita, dia nampak bekas pelajarnya telah bertugas di sekolah ini. Mungkin tuan-tuan tahu Cibuli Ibrahim. Sebab itu mereka datang melihat keadaan kita. Bila dia lihat, dia mau bantu sebenarnya sekolah ini, tapi benda itu sudah ada. So itu kita carakan supaya benda itu dialihkan ke kampung. Ini kebaikannya, laman web ini banyak kebaikannya tuan-tuan dan perempuan. Ya. Jadi sekarang kita diperlukan dia beroperasi di kampung. Kegunaannya ini kita boleh membuka dan memang akses secara percuma. Kalau kita sewa ada satu nama benda itu broadband, kita sewa bulanan macam Astro, dia 80.000 satu bulan. Kita cucuk di komputer, di komputer baru kita boleh buka. Kita sewa bulan-bulan, tapi ini secara percuma. Dan proyek yang saya dipahamkan lebih kurang mencecah hampir 1 juta nilainya. Jadi proyek ini masuk ini untuk orang-orang kampung sebenarnya, bukan untuk kami, untuk orang-orang kampung. Dan yang dapat proyek itu kan orang kita juga. Itu bapak-bapak. Jadi bila benda ini terlaksana, mananya orang-orang kampung, belia-belia kita yang ada laptop, yang ada komputer, boleh buka internet. Dia boleh memohon kerja melalui internet secara online. Dia boleh belajar, dia boleh ambil tuition, dia boleh belajar secara jarak jauh. Dia boleh daftar di universitas, tapi dia belajar di kampung. Buka laptop saja. Senang kan? Inilah namanya merapatkan jurang perbedaan antara luar bandar dengan bandar. Jadi daripada sekolah kita sehingga ke kampung kita ini sudah dekat sebenarnya. Orang luar nampak kita, sehingga kita ini masuk, ucapan kita ini masuk laman web sekolah kita dan boleh dibuka di peringkat kementerian. Dan saya ingat kita berpesan lagi kepada kita punya blogger, penulis dia, supaya memberi dan meletakkan maklumat laporan harian ke dalam laman web itu. Jadi ada apa-apa berlaku di sekolah boleh nampak, kementerian boleh nampak. Inilah antara usaha-usaha kita. Selain daripada itu, saya lihat berhubung kait dengan isu-isu dan cabaran bagi kaki tangan awam yang berkhidmat di luar bandar, terutama sekali di pulau-pulau. Kita sebenarnya senantiasa dilawan. Senantiasa dilawan. Sebab dalam perancangan kita buat analisis SWOT, strength, weakness, opportunity. Benda-benda ini akan menilai sesuatu kawasan itu mana lebih kuat, kekuatannya atau ancamannya. Jadi kita maklumkan di sini ancaman ini banyak berhubungan dengan pelayaran. Kita naik boat, kalau kita karam siapa yang tolong. Tapi syukur juga lah bila si saya ini bawa geleng-geleng kosong itu bagus itu. Kita tidak bawa jaket keselamatan itu tidak. Sebab kalau kita karam kan kita ambil saja itu geleng itu tempat kita ini supaya kita tumbuh di permukaan air. Ini sebenarnya ancaman. Mungkin tuan-tuan tidak pernah mengalami karam
karang di laut. Tapi saya juga orang pulau dulu, pernah kalam karang di Tongsu sana. Masa itu saya di Sampurna ini, ibu saya pertama sekali di operation. Waktu itu belum ada jalan darat, kami dari jalan laut. Bila pulang dari hospital ke karam di laut, pagi-pagi sudah air yang timbul. Daripada itu juga semua sudah beranak hilang. Coba bayangkan orang baru operation. Mama saya yang pertama di Sampurna di operation karena ada penyakit. Kalau dulu kita di sini tidak berani. Tapi mama saya lah, alhamdulillah dia masih hidup sampai sekarang. Dilarang makan lagi dia makan juga masih hidup. Jadi itulah, itu kan satu pengalaman di daerah kita. Jadi kalau guru-guru kita ini karang, ada giling yang susah. Saya itu jangan lupa, saya doa giling ini. Selain daripada ancaman keselamatan, kita juga berdua dengan ancaman-ancaman lain. Ya, ada guru-guru kita jatuh daripada jembatan dalam guru sama jatuh. Ini yang sama di tuan-tuan dan puan-puan, ancaman keselamatan. Bila dia jatuh mengadu kita punya kerani, ada yang sakit pinggang, ada yang mata dia merah lebam, kita kan sedih sebenarnya. Ini istri jambatan, ini jatuh ini. Tapi tidak apalah, walaupun kita pernah dijanji oleh menteri dulu supaya benda ini dibikin, sampai sekarang pun tidak ada. Tak apalah, kita terus berusaha dan mencari jalan. Dan ada lagi ancaman-ancaman yang lain yang mana kita pesan pada ibu bapa dan masyarakat supaya senantiasa memberi sokongan pada guru-guru kita. Kalau ada tidak hadir itu pastikan kemana pergerakannya. Sebab itu kita mau masukkan dalam laman web kemana guru itu. Kalau guru itu dijemput menghadiri masyarakat, baru kita komplain dia tidak datang, nanti akan kembali kepada kita. Ini boleh dikira sebagai satu ancaman. Bayangkan orang-orang datang kemari, mau bantu kita, mau tolong kita, tapi kita komplain, sudah kan? Jadi ini kita mesti membuka minda kita, pikiran kita supaya senantiasa memberi sokongan. Saya bagi pihak guru-guru dan staf di sekolah ini memohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan jika berlaku kesilapan. Kami itu orang biasa, bukan pandai semua. Ya, jadi sila beri kerjasama. Apa yang penting, anak-anak kita itu maju.